ha phiyokjak ha khachuksa David Morrison sar Meghalaya hasteni hapung hatai na sigoi okok sai khna dikha oro busuksi tongthok busuksi naithok obo haike no chini Tripura hastebo phiyokjak ha ungkhangke busuksi naithokamo busuksi tongthokamo phiyokjak ha mama naithokna sa bisi bara yang nahabi yang mana sih mo phiyokjak ha phiyokjak ha hani besar ni ha sini habo amsing naithokamo sini habo amsing tongthokamo jadi जों phiyokjak hinke sini hau tangnai sini takugrok bahok khaisa ni bagai khorsa kini takugrok sino hami sone rok sakni hau tongi sakni hani busani biruddhe kok sano nangla khamong phiyokjak hinke yok sajak yani bagai bini tolama tong bagai jesek dofani bagai coba khai to phano baksa buksu dofani bagai coba khai thunai roni bagai kaham saya hamyo masau hok kisi san bagai nai di phiyokjak ha busuk sunai sa busuk sing sa sini haubo sini the pressure of the tax money central to state no 10,000 crores ni tax rules GST o simin 18% ke 32% 24% butong amai ke sing tax rule 10,000 crores ni rang rule sini development sini am chanu nai to sing sa sini bukurong no sabai ni bai kon na bagai tiaba mahal ke sing rimali arang ke ba ni dofar ni am saya ko ni dofar ni kamariwa khalai to sini kalam to kana sidi yang mana lagi so fadi him lagi na tei jara sun logar nai ani rok tak khali dei himte lengya fiaba khante kicha mana na aman bangin rok tak sisaboi basaboi khali dei जों kesrangna nangai kesrangnya te aba fasal se khologi thangai phiyokjak dofani borok rok orofani borok rok busukse kesrang borei serai okra chakra botoni samni thangai ke phano asogoi dialogue roi nai pass thungi nai swag noi nai asok lai tonglai jo to mansak samung tanglai chubalai asogoi ke tonglai karon asogoi chana mansuk ke sa dogana adaroi tas thungi दिन पर फेंकेंगे बुसक सिचीनी खोटी बुसक सिचीनी लॉस चिनी बुसाबती रख निबागे चिं चौबा खेने नांगो चौबा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट निबागे जेमन चौबा ते रां पैसा आजिनानि नुखुंनो हामारि खेने बागे चिं चौबा खेने नांगो आवनि बागे कियाबा रां पैसा आजिनानि बाफानो खालैया बलम चिं सुतलायै आमबागे मुकुरक आनि ताखुग्रक आनि खाजानि बुखुग्रक Mereka asugui takung di, asugui tongkang ke samung tangya ui jadi sing dialog rui tongkang ke, begini hamia sini sing salahnya jorang mana, begini akhirnya ini pona hai rain salahnya sini jorang mana, siapa nok nukung besing saya, dok besing saya, besar sini saja, wan sobi maya, phiyokjak hani, mohina bahai, yang hataya sabdi.